ʻakau, ʻi he ʻakau, ʻe ʻikai pō ha meʻa siʻi, ʻe fai ki ai ʻa e vivili. ʻI taimi pē ʻitāniti, ko e ʻakau pē, ko e ʻakau. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ʻemau moʻui, mau ʻofonga kimautolu he pongipongi fakakoloa ko eni, pea mo hono Saame kuo ne ʻomai kiate kimautolu, ko e hā e meʻa te mau malangalanga ʻaki, ko e ʻakau pē, ʻakau pē naʻe pekia ai ʻa Sīsū ʻi he kolosi Kalevale, ko ia ia ʻoku mau malangalanga ai, ko ia ia te mau talaki, ko ia ia te mau hanga ʻo ofongi ki māmani kātoa, ʻio, ke mau fakatomala, mau tali ʻa Sīsū, he ʻoku vave ʻene taimi ke fakamaau e māmani ko eni. Tāpuekina e polokalama ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, hono holoholo e ngaahi lēsoni Sāpate, tokoni ki he kau malanga, kau akonaki, feohiʻanga pakipaki, kae ʻumaʻā foki siʻemau moʻui, ke ofongi fakaʻaho pē kimautolu, ʻaho eni ke mau fononga, lotu mo ʻaukai, faʻahitaʻu ʻo e Lēniti, mau fononga pē mo koe Sīsū, fakafetaʻi ai ʻemau moʻui, mau lotu ʻemau hū, huafa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu, ka te ma mei heʻetau polokalama Ako Tohi Tapu, ʻa e platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ngaahi pongipongi Sāpate, ʻa e ngaahi pongipongi ʻoku tau huluhulu ai, ʻa e ngaahi potu folofola, ʻa e ngaahi Sāpate, ʻoku ou tui ʻe tokoni ia ki he siʻi kau malanga, tokoni ki he kau akonaki, tokoni ia kiate kitautolu kotoa pē ngaahi feohiʻanga pakipaki, kae ʻumaʻā kitautolu tau manako maʻu pē ki he lau folofola, tau fanongo maʻu pē ki he vahevahe ʻo e ngaahi folofola, pea ʻoku ou tui tāpuaki pē ʻetau fononga, hangē ko e lotu ʻoku tau kamata, fononga ʻoku fai he ngaahi faʻahitaʻu eni ʻo e Lēniti, kamataʻanga e taʻu, tau ofiofi atu he ngaahi ʻaho ʻe 40, ke ofi ki he taimi ke fakamanatu e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fai ai e ngaahi lotu hūfia, fai ai e ngaahi ʻaukai, pea fai ai e ngaahi pole moʻui ʻa e Kalisitiane, tau fononga pea tau fakafetaʻi ai, tui ko e meʻa lelei ia, fakamoʻumoʻua pē hotau taimi he ngaahi ʻaho ko eni, tuʻunga ke talaki ʻene folofola, fai ha lotu, ngāue kotoa pē ke tau fakamoʻumoʻua kitautolu, ke tau fononga fakaʻaho pē, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu mei ʻapi na, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, fanga tokoua, fanga tuofāfine, siʻa kau faifekau, kau sētuata, mou kau mai ki heʻetau polokalama ko eni, tokoni ia kiate kitautolu, hangē ko e fakatalanoa, ko ʻetau huluhulu pē eni ʻa e ngaahi potu folofola ʻe fā ʻo e Sāpate, ngaahi Sāpate ka hoko mai, tokoni ia kiate kimoutolu, siʻi kau malanga, ke faʻu ai haʻamou malanga, tokoni pē kia kitautolu, ke tau fanongo, mahuʻinga pē ʻetau fanongo ki he folofola. Kapau ko hoʻo toki kau mai eni, ʻoku ou tui pē te ke lava pē ʻo subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻoku ʻi ai e ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi ako malanga, kae ʻikai ke ngata ai, follow pe like mai ʻetau Facebook page ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻi ai e ngaahi daily devotions, ngaahi gospel music, pea mo e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke tau fononga fakaʻaho mo ia, ko e ʻuhinga ko e pilikimi, ʻoku tau fai mei taimi, ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Lēsoni ʻe fā ʻe fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, mei he Saame, ko e Saame 63, veesi 1 ki he 8, mei he Fuakava Motuʻa, ʻa e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 55, veesi 1 pea mo e 9, mei he Fuakava Foʻou, 1 Kolinitō, vahe 10, veesi 1 ki he 13, kae ʻumaʻā foki mei he Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Luke, vahe 13 pea ko e veesi 1 ki he 9. Hangē ko e fakatalanoa, ko ʻetau huluhulu pē eni fakapuipuituʻa, toʻo mai ha ngaahi tefitoʻi fakakaukau ke lava ke nau afo taha kotoa ai. Pe fē pē ha lēsoni te ke malangaʻi, nau afo taha ka ke manatuʻi, hangē ko e fakamāʻopoʻopo, ko e fakalotolahi maʻu pē ʻoku fai heʻetau ngaahi ako malanga, malanga ʻi he Kosipeli, fakatau maʻu pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamāʻopoʻopo maʻu pē, te malanga kotoa pē ke hā mai ai ʻa Sīsū, ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki, ko e tuʻu lotoloto ʻi heʻetau tokāteline, tuʻu lotoloto ʻa e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi heʻetau malanga, mo ha ngāue pē te tau fai, ko e kolosi pē ʻo Kalevale ko ia ʻoku tau malanga, ko ia ʻoku tau tuʻu ai, ʻetau meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Kae kehe ko e Saame 63 veesi ʻuluaki tau kamata mei ai, ʻoku ou tui ʻoku maheni kotoa pē kitautolu, ʻikai ke kakato e fesaʻu ko e veesi ʻuluaki pē eni ki he 8, ka ʻoku tau tui hangē ko ʻetau foki ke tau talanoa fakapuipuituʻa e ngaahi Saame naʻa tau ʻosi talanoa ki ai heʻetau ngaahi vitiō kimuʻa, ʻa e puka lalahi ʻe nima, puka ʻuluaki ki he puka nima, ʻa ia ʻoku nau fakatatau pē kinautolu ki he tohi ʻe nima, nimaʻi puka, pe ko e tohi ʻe nima ko eni e tohi lao naʻe tohi ʻe Mōsese. Sai, ko ʻetau Saame 63 veesi ʻuluaki ki he 8 ʻa kitautolu he ʻaho ni, ʻoku tō loto ia he puka hono ua. Hangē ko ʻetau fakatalanoa, ko e ngaahi puka ko ia ia naʻe, ko e ngaahi pupunga Saame ko ē naʻe faʻu pē kinautolu ia ʻo fakatatau ki he fakakaukau ʻo e ngaahi tohi ko eni he nimaʻi puka. Fakatātā ʻaki pē ʻa e Saame 63 he ʻaho ni, tō loto ia he ngaahi pupunga Saame puka hono ua, pe ko Saame 42 ki he Saame 72. Nofo e fakakaukau ia he tohi ʻEkisoto. Nofo e ngaahi fakakaukau ia he hiki atu. Pe ko e Saame ko eni ʻoku fakamatala ai ʻa e ngaahi maumau, manatuʻi ko ē naʻe nofo pōpula ʻa ʻIsileli pea ʻoku nau feinga ke nau hiki atu, pe te nau hola, pe te nau mavahe mei he nofo pōpula, ke nau kumi ha fonua ʻoku talaʻofa ʻoku maʻu ai e nonga pea mo e fiemālie. ʻIkai ke ngata ko e fakamatala ki he ngaahi ruin, pe ko e ngaahi maumau ʻa e fili ki he moʻui ʻa e tangata, tautefito ki he nofo pōpula, ʻikai ke ngata ai ko e ngaahi pupunga Saame ko eni ʻoku tautapa ai e kau fatu Saame ki ha rescue, ki ha fakahaofi, nau tautapa kia Sihova ke hiki atu ʻenau moʻui, ke mavahe atu, ē? Ke hola takiʻi ʻenau moʻui, ko e fakakaukau ia ʻo e tohi ʻEkisoto, ko e mavahe mei he pōpula ki he tauʻatāina, mavahe mei he lōmekina ke talanoa fiefia ʻi he sōsaieti, ke mavahe mei he ʻalotāmaki ki he ʻalomālie. ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku tautapa e fatu Saame, pea mo e ngaahi taʻanga ko eni ki ha tokoni, ki ha ivi mei he ʻOtua, ke fakahaofi kinautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻo e nofo pōpula. ʻA ia ko e nofo fakakaukau ia, ko e fakapuipuituʻa ʻa e Saame 42 ki he Saame 72. Sai, tau hoko mai ki he Saame 63. Ko e Saame 63 ia ʻoku ou tui, ko e tohi pē ia ko e Saame ʻa Tēvita, ko e taimi naʻe ʻi he toafa ai ʻo Siuta. Teʻeki ke fuʻu fakapapauʻi fēfē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu, pe ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻi he toafa ai ʻa Siuta. Pe ko e taimi pē eni ia, taimi naʻa ne kei nofo toafa ai, heʻene kei tauhi sipi, teʻeki ai ke fakanofo ko e tuʻi. ʻIkai ke ngata ai pe ko e taimi eni ʻene hola ʻi toafa, he taimi naʻe tuli holo ai ʻe Saula pea mo ʻene kau tau, ko e ʻuhinga kuo fakanofo ki he tuʻi, mo e loto kovi kuo fai hoko ʻia Saula. Pe ko e taimi eni ʻene hola ʻi toafa, he taimi ko ē naʻe hanga heʻene betray ia heʻene foha ko eni ko ʻApisalome, ke ne liukava e taloni e tuʻi, naʻe hola ʻi toafa. Matamata pe ko e ngaahi foʻi taimi lalahi ʻe tolu ko eni ʻuhinga ai naʻe nofo toafa ai ʻa Tēvita. Pea ʻoku ou tui pē ʻe tānaki hā pē hono fakakaukau he foʻi puipuituʻa ʻe tolu ko eni, ʻoku ou tui ʻe tokoni pē ia kiate kitautolu. Ka meʻa mahuʻinga, hā e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he Saame. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻilo te tau matamata, te tau lau e foʻi taʻanga mo e Saame, te tau fakaofiofi ai ʻetau fakakaukau ki ha tokotaha ʻoku nofo toafa, ki ha tokotaha ʻoku nofo ʻi he faingataʻa ʻo e moʻui, he fonongaʻanga ʻo e māmani, tautapa ʻene moʻui ke maʻu ha ivi mo ha tokoni mei he ʻOtua. Ē? Fakatokangaʻi ange ko e talanoa e nofo toafa ia heni, ʻio, ko e hisitōlia totonu, ka ʻoku ʻomai ko ē kiate kitautolu, pehē pē ʻetau fononga he moʻui. Ko e māmani ko eni ʻoku tau fononga ai ko e toafa ia. He ko e toafa tangi eni ʻoku tala mai he punake ʻoku masiva ʻi he fiemālie. He ʻoku ʻi ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e nonga mo e fiemālie, ʻoku ʻi ai e Kēnani, ʻoku ʻi ai e fonua, pe ko e fonua talaʻofa, ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Ē, ka ke ko tau hanga fakaʻīmisi mai ia ʻa e nofo toafa. Sai, tau lau ange ʻa e talanoa ʻa e ʻaho ni, ʻa e taʻanga ʻa e ʻaho ni. Pehē ʻe Tēvita, ʻElohimi ē, ko koe hoku ʻOtua, talu ai ʻeku hakule ki he ʻAfiona. Tautapa ki he huafa, manatuʻi ko ʻElohimi, huafa māʻolunga, huafa langilangi ʻa e ʻOtua, taumamaʻo atu, huafa eni naʻe fai e fakatupu, huafa ko eni plural, tokolahi. ʻIa, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke toko tolu pe tokolahi ʻa e ʻOtua, ka ko e ʻuhinga hono nāunau, nāunau ʻa e ʻOtua. Ē, huafa fai fakamoʻui, fai fakatupu eni ʻa e ʻOtua ʻi he tohi Sēnesi. Tautapa ki ai ʻa e pēteliake ko eni mei he toafa. Ko u hakule ki he ʻAfiona. Tautapa ki ha moʻui. Ē, sai, ko e hā leva e meʻa naʻa ne kole. Hoko hifo leva he veesi ʻuluaki, pehē ʻe Tēvita, ʻOku fieinu ki he ʻAfiona hoku laumālie. ʻOku vaivai he holi atu he kakano ni, ʻi he fonua mōmoa mo fieinu he honge vai. Sio, mahino lelei pē eni ʻa e nofo toafa ʻa Tēvita. Mahino ʻene fieinu, ko e nānunga e toafa, ko e fiekaia, ko e fieinua, pakukā, laʻā, afu. Ko hono nānunga pē eni ko e tautapa ke ʻameʻi vai. Pea ʻoku ou tui mahino lelei hangē ko ʻetau fakatalanoa, pupunga Saame ʻo e Saame 42 ki he Saame 72, ko e Saame ia e ngaahi maumau e tēvolo ki heʻetau moʻui ʻo e fononga toafa ʻoku tau fai. ʻIkai ke ngata ko e ngaahi Saame ʻo e tautapa e Kalisitiane, tautapa e fatu Saame, ʻEiki ʻomai, ʻomai haku inu, ʻomai ke u inu, ke u mākona, ke u mokomoko, fakamalumalu au ʻi he fononga toafa ʻoku fai. Ko e tautapa ia e fatu Saame, ʻi he nāunau ko eni ʻo e Saame 63. Ē? Pea ʻoku ou tui ʻi he foʻi veesi ʻuluaki ko ia, ʻoku ne hanga pē ʻo aofangatuku kotoa ki he foʻi veesi ʻe valu. ʻA e moʻui mo e tautapa, mahino ko e fononga toafa eni. Fononga ʻi he masiva, ʻi he fiemālie mo e ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga ʻo e moʻui he toafa. Kae fakafetaʻi, ko e tautapa ko eni kia Sihova, ʻElohimi, ʻomai haku inu ke u inu ai. Hoko mai he veesi ua, pehē ʻe Tēvita, kuo pehē ʻeku fakasio ʻi he fale tapu, ke mātaaʻia e ivi mo e kolōlia ʻoʻou. Ē? Ongoʻi he fatu Saame ʻene liʻekina ʻene moʻui, hangē ko ʻetau fakatalanoa puipuituʻa, matamata ko e nofo eni ʻa Tēvita he toafa Siuta ko ʻene hola meia ʻApisalome. Ē? Hola meia ʻApisalome, pe ko e hola eni pea meia Saula, ʻene ongoʻi liʻekina he nofo he toafa. Ongoʻi ʻene liʻekina. Tatau pē eni mo e taimi ʻoku tau fononga ai ʻi he māmani ko eni, tau fononga ʻi he angahala. Taimi ʻoku tau toloto ai he ngaahi faingataʻa ʻo e angahala, ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau loʻu liʻekina, tau feinga ke tau malanga hake. Tau feinga ke tau moʻui. Tau feinga ke tau mānava hake ki ʻolunga. ʻOmai haku inu. Ē? ʻOku pehē e feinga e punake ko eni ke fakasio ki he fale tapu. Manatuʻi ko e kuonga ko eni e Fuakava Motuʻa ia, ne feinga pē ʻa Taniela mei Pāpilone ke lotu ko e taha mamata ki he temipale. Feinga pē ʻa Tēvita ke nofo mei he toafa ke mamata ki he temipale. Ka ne maʻu ai ʻene moʻui, ne ʻiloʻi ʻafio moʻui ai hono ʻEiki. Ongoʻi ʻe malu ai pea hao ai. Ē, hoko hifo pē te ke toki laulau pē veesi tolu, mahuʻinga ange hoʻo ʻofa ʻi he moʻui ni. Ko ia ai e fakamālō ki he ʻAfiona he hoku ngutu ni. Pehē ʻeku fakafetaʻi atu lolotonga ʻeku moʻui ʻe hua ʻaki ho huafa, te u hiki hoku nima ni. Fononga hifo ai pē talanoa ki he veesi fitu, he kuo u hoko ko e tokoni kiate au, pea te u mānava ʻi he malu ho kapakau. Ē? Hangē ko e talanoa 512 ke feinga e kiʻi foʻi manupuna ki he malu he ava e makatuʻutuku ke hūfanga atu. Malu he afā, laʻā mo e angi ʻa e afā. Pehē pē taimi ʻoku tau fononga ai he toafa, tau fononga ai he māmani ko eni mo hono angahala. Taimi ʻoku tau feinga ai ki he ʻOtua, ke tau malu ʻi hono kapakau. Ka ke ʻoku fakahā mai ʻe he Saame ko eni veesi 63 veesi ʻuluaki ki he valu, ʻoku ne ʻomai e fakakaukau ko eni ʻo e fakatomala. Ko e meʻangāue kia kitautolu, ko e fakatomala ko ha nāunau ia maʻa kitautolu. Ke fakatomala ʻetau fakatō e ngaahi mala, e ngaahi angahala ʻetau moʻui. Ka tau feinga ke tau tautapa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻomi ʻa e inu pea mo e vai ko. Ko e inu mo e vai ko ia ʻoku fakatātā ʻi he fakatotolo Tohi Tapu ʻuhinga ki he konisitūtone, pe ko e lao ʻa Sihova. Meʻa ʻoku fie inu ki ai, mai e lao ʻa Sihova, ke u tauhi, ke u nofo mo ia, ke u feʻao mo ia. Ko hoku maama, ko hoku tūhulu ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku hala. Ko e meʻa ʻeni ʻoku fie inua, ko e kapakau ia ʻoku malu ai e fatu Saame. Ē, pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia ʻo e kiʻi folofola Saame 63, veesi ʻuluaki, ʻoku ou tui ʻosi maama feʻunga pē fakapuipuituʻa mo hono fakakaukau, ko e taimi ʻoku tautapa ai e fakatomala, ke vete ange kitautolu mei he angahala mo e fononga toafa, ka tau inu mei he vai ʻo e moʻui, vai ko ia ko e lao, lao ia ʻa Sihova. Hangē ko ʻetau ngaahi fakatātā, ko e lao ko ia, pe ko e folofola ko ia ko Sīsū ia. ʻA ia Sione ʻuluaki 14, Sione vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he ua, tala e folofola ne hoko kakano ko Sīsū ia. Foaki hono taʻataʻa he funga e kolosi, fie inu e tangata, ke inu ia taʻataʻa ko, he ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko ia te tau fakatomala ai, ko ia ʻe ʻufiʻufi ai ʻetau ngaahi angahala, ka tau hao atu maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talanoa ia fakatātā, ʻikai ke ko hanga ʻo fakafele pē ngaahi ʻīmisi, ʻe tau lava pē ʻo fakatau e ʻīmisi e Saame 63 veesi ʻuluaki, ki he tui, ki he ʻofa, kau fakaʻamu ke vahevahe e fakakaukau e fakatomala, fakakaukau ia e fakatomala kia kitautolu, ke vete ange e fononga toafa ko eni, ke vete huʻihuʻi e pōpula ki he angahala, ka tau inu mei he vai ʻo e moʻui, malu ʻi he kapakau ʻo Sihova. Taʻataʻa ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, maʻu ai e moʻui taʻengata. Saame 63 ia pea ko e veesi ʻuluaki ki he valu. Tui, ʻosi maama feʻunga pē hono ngaahi fakakaukau ko ia, ka tau hoko atu ki heʻetau lēsoni hono ua, pea mei he Fuakava Motuʻa pē, pea mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. Mālie ʻaupito, ʻoku ou tui ʻoku ʻO fonu pē kitautolu pea tau ngāue tuʻo lahi pea tau alanga pē mo e tohi ʻa ʻAisea. ʻOku ʻi ai e vahevahe lalahi ʻe tolu ʻa ʻAisea. ʻOku ou fakaʻamu pē fakapuipuituʻa, hangē ko ʻemau meaʻi pē ʻAisea eni naʻe tupu hake he taimi ʻi Selusalema, ʻi he taimi ʻo e senituli 8. Pehē he kau fakatotolo Tohi Tapu naʻe ʻAisea ia senituli 8, senituli 7, senituli 6. Ē? Ngaahi fakakaukau ʻAisea kehekehe ia ʻe tolu. ʻOku ou tui ka fakamahino pē kia kitautolu, pea aʻu mai ki he ngaahi latest ʻo e fakatotolo Tohi Tapu ʻe ʻalu ko ʻAisea naʻe taha pē ia. Ka ko ʻene palōfisai naʻe capture kotoa e fuʻu kuonga ʻe tolu mei he senituli 8, pea hono fakaʻauha ʻe ʻAsilia ʻa ʻIsileli kolomuʻa Samēlia, ʻa e fonua tokelau, ʻo aʻu mai ai pē ki he senituli 7, senituli 6, ki he hake ʻa Pāpilone, ke fakaʻauha pe taki pōpulaʻi ʻa Siuta, pe kolomuʻa Selusalema, he puleʻanga fakatonga. Ē, kae kehe, Saame, ko e ʻAisea vahe 1 veesi ki he 1 ki he 39, ko e konga ʻuluaki ʻa ʻAisea, ʻoku fakamatala ia ki he vahaʻa mo e ngaahi fakamanamana mai he ngaahi puleʻanga kaungāʻapi ʻa ʻAsilia ki Siuta, ngaahi puleʻanga ʻo Tonga, ko e taimi ia naʻe fai ai e ngaahi talanoa e taki pōpula, ko e taimi ia ngaahi faingataʻa pe fakatātā e kau fakatotolo Tohi Tapu, ko e Selusalema motuʻa. Ē? Ko e taimi ia e ngaahi ruin pe ngaahi maumau kotoa naʻe hoko ki he kakai ʻIsileli ʻi Siuta, pea mo Siuta, ʻi he kuonga ko eni ʻo e senituli 8, senituli 7, senituli 6. Ngaahi faingataʻa, lolotonga ko e palōfisai ʻa ʻAisea, ʻalu hifo ʻa ʻAisea kae ʻuluaki ʻa Selemaia. Meimei ko e kuonga ia ʻo e senituli 8. Kae kehe, ʻa ia ko e ʻAisea vahe 1 ē, veesi ki he vahe 39. Konga leva hono ua ʻAisea vahe 40 ki he vahe 55. Fakamatala ai ki he vahaʻa naʻe nofo fakahē ai e kakai Siuta ʻi tokolahi Pāpilone, kuo malaki hifo kinautolu pea ʻikai hanau ʻamanakiʻanga. ʻA ia ko e talanoa eni Saame 40 ki he Saame 55, sorry, ʻa e ʻAisea 40 ki he ʻAisea 55, talanoa hangē ha talanoa e sevāniti falengamamahi. Talanoa e ngaahi hiva ʻo e sevāniti, ko e talanoa eni ki he taimi eni ʻe nofo pōpula ai. ʻA ia, he nofo tonu pē ia ʻi he vahe 40 ki he vahe 50. ʻA ia pea ʻoku nofo pē hangē ko eni ko e fakakaukau e Saame 63, taimi ʻoku nofo pōpula ai ʻa e Siuta pe ko ʻIsileli, nofo he toafa, pea ʻoku ne tautapa ki ha fieinua, tautapa ki ha moʻui, tautapa kia Sihova, ke fakahaofi kimautolu mei he faingataʻa ʻo e moʻui ʻo e nofo toafa. ʻA ia ko e ʻAisea 40 ia ki he 55. Pea ko e ʻAisea 56 leva ki he 66, meimei ke talanoa ia foki e Selusalema foʻou. Lahi taha pē hono fakamatalaʻi e kuonga kuo ʻosi foki ai e kakai ʻIsileli ʻo ʻaonga ai ke fakapapauʻi kiate kinautolu ʻe he ʻOtua te ne fakahoko ʻene ngaahi talaʻofa naʻe fai ki he fonua. ʻA ia ko e meimei ko e foʻi konga lalahi ia ʻo e tohi ʻAisea. ʻAisea 1 ki he 39, mei talanoa e Selusalema motuʻa, pe ko e ngaahi taki pōpula, pea mo e fakamaau, pea mo e ngaahi tau, mo e ngaahi fakamanamana naʻe fai he ngaahi fonua kaungāʻapi. ʻAisea 40 ki he 55, talanoa ia ʻo e taimi ʻe nofo pōpula, pe ko e talanoa ia sevāniti falengamamahi, ʻene tautapa ke fakahaofi ʻa e ʻIsileli pē mei he nofo pōpula. ʻAisea 56 leva ki he ʻAisea 66, nofo leva ʻa e fakakaukau ia ke foki ki he Selusalema foʻou, mavahe mei he nofo pōpula, mo e ʻamanaki. ʻE taimi ia naʻe lahi ai e ngaahi palōfisai ʻo e Mīsaia, hoko ia ko e ʻamanaki ki he ʻIsileli, ko e hope, ko e fakatuʻamelie ki he tokotaha kotoa pē. Kae kehe, nofo loto leva ʻetau ʻAisea 55, veesi 1 ki he 9, ʻi he konga hono ua. ʻAisea 40 ki he ʻAisea 55, nofo ia he ngaahi fakakaukau ʻo e sevāniti falengamamahi, pe ko e tautapa e sevāniti ki he ʻOtua, fakahaofi kimautolu. Ne? Mahino pē ia, ʻene ʻasi lelei he ʻAisea 55, 1 ki he 9, ngāueʻaki lahi ange he ngaahi meʻa fakaʻeiki, lau ʻaupito eni ke fakalotolahi maʻa kitautolu. Lau eni he ngaahi palōfisai ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻAisea 55, 1 ki he 9 pehē eni, ʻilonga ʻa e fieinua, haʻu ki he ngaahi matavai, mo ia foki ʻoku ʻikai haʻane paʻanga, ʻomi pē tokonaki kai. ʻIo, mou ōmi, fakatau uaine mo e huʻakau, taʻe ha paʻanga, taʻe ha totongi, kae ʻumaʻā hoʻomou ʻatu paʻanga ʻi he ʻataʻi mā, mo e fua hoʻomou ongosia ʻi he meʻa ʻoku ʻikai fakamākona, fei mo fanongo kiate au, mo kai ʻa e meʻa ʻoku lelei. Hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, taimi eni ʻe nofo pōpula ʻa ʻIsileli, nofo he toafa. Pea ko ʻenau tautapa eni ki ha moʻui eni, ʻomai ʻe he ʻEiki, foaki mai ha ini, hangē ko e tautapa eni ʻe fai ko ē he fatu Saame. Ko e talanoa ia ko eni ia, hangē ha talaʻofa kuo fai mai ʻe he ʻOtua, hangē ha folofola mai ʻa e ʻOtua. Haʻu ki he matavai ko eni. Matavai eni ʻoku taʻetotongi. Matavai ko eni ʻoku ʻikai ke ha paʻanga. ʻUma hake ke mou kumi ki he inu, pea mo e mā ʻoku ʻikai ke maʻu ai mākona he matelie ʻa māmani. Mā ko eni te ke maʻu, te ke kai pea ke inu ai, ʻikai te ke toe mākona. Aʻu ki he veesi 3, fotu telinga mai pea ʻomi kiate au. Fakafanongo kae moʻui homou laumālie. Pea te u fai mo kimoutolu ha kovinānite taʻengata. Ko e ngaahi talaʻofa kia Tēvita, ʻa ia kuo pau. Fotu telinga mai. ʻA ia ko e talanoa ē ko eni hangē ko e fakatalanoa, ko e foʻi konga ʻAisea 40 ki ʻAisea 55 mei ke nofo ʻi he ngaahi tala fakatuʻamelie lolotonga e nofo pōpula e kakai. Lea e palōfita, ko e folofola tonu, ko e fou mai ʻa e ʻOtua, ke fakalotolahi ki he siʻi kakai ko eni ʻoku nau nofo pōpula, nofo lōmekina he society. Talamai ʻoku ʻi ai e matavai ia. Mou ō mai ʻo inu ai, taʻe ha totongi, ʻikai ke ha paʻanga. Fotu telinga mai pea ʻomi, fakafanongo, kae moʻui homou laumālie. Ē? Fakatokangaʻi ki he foʻi veesi ʻuluaki ki he veesi 3 ko eni ʻo e talanoa ʻAisea 55, hangē ko e foʻi konga taʻanga ia, ko e laulau taʻanga, ko e talanoa ia taʻanga, ko e taʻanga holi ki he moʻui. ʻA e holi ʻa e moʻui ʻa e tokotaha kuo kūmoa he nofo toafa, holi ki he vai ʻo e fakanonga. Ē, vai ko ē hangē ko ʻetau fakatalanoa ki ai he Saame 63. Meʻa pē naʻe holi ki ai ʻa e fatu Saame 63. Vai ko ia ko e lao ʻa Sihova. Folofola ʻa e ʻOtua. Matamata pē ko ʻenau ō ʻo nofo pōpula ʻi Pāpilone, pe ko ʻAsilia, pea ko ʻenau hanga ʻe nautolu ʻo fakamamahiʻi mo lōmekina, ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie ke nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo ki ha fakatuʻamelie, fanongo ki ha ʻamanaki. Pehē pē ʻetau fononga he māmani ko ē. Fakatau apply mai ki heʻetau moʻui he māmani kaungā Kalisitiane. Kuo hulu e angahala he māmani ko ē. E ngaahi angahala mo e ngaahi faingataʻa. Hake mai he tekinolosia, hake mai he ope, hake mai he ngaahi māmani kehekehe ʻo e ʻaho ni. Hulu e angahala, e toafa tangi ʻetau fononga ki ai. Ka ʻoku holi hotau laumālie ke tala fakatuʻamelie e ʻaho ko eni. Talamai mei he palōfita, folofola tonu ʻa e ʻOtua, ʻeni, ʻilonga e fieinua. Inu ki he hā, ki he vai ʻo e moʻui, ki he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA eni kuo lilingi he funga e kolosi. Ko ia ke tau inu mei ai, inu fēfē, lau e folofola. Lau ʻaho pea mo e pō, lotu, ʻaukai, lotu, ko e taimi ʻoku tau inu, ʻoku tau lilingi mei he kelesi, mei he folofola ʻoku maʻu taʻetotongi. Ka ko e talamai, ʻe ʻi ai e ngaahi ʻaho, talanoa toe, ʻe ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻe fakatangaʻi kitautolu he fanongo ki he folofola. ʻE fakatangaʻi kitautolu he fanongo ki he moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ʻe tuku pōpula ʻe tau naʻa mo ʻetau fononga he ʻaho ni, tau lolotonga fononga toafa. Hoko e ngaahi fakafetuʻatungiaʻi ʻa e kakano pea mo e angahala, ke ne taʻofi kitautolu, hangē ha fakapōpulaʻi kitautolu he fanongo ki he folofola. Talamai ʻikai, haʻu ʻo inu ʻi he matavai ʻo e moʻui. Maʻu taʻetotongi pē ia. Lau e folofola, nofo ki he ʻEiki. ʻE ʻikai ke toki hoko hifo, lau he kiʻi konga veesi 4, ʻoku lau kia kitautolu e veesi 6 pea mo e veesi 7. Talamai vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia lolotonga ʻene kei ofi. Ke liʻaki ʻe he angahala hono ʻalunga mo e tangata kovi ʻa ʻene fakakaukau. Pehē pea ke ne foki ki he ʻEiki. Pea te ne ʻaloʻofa kiate ia, ʻio, ki hotau ʻOtua, he lōlahi ʻene fakamolemole. Vivili ki he ʻEiki. Hangē ko e fakatalanoa ki ai naʻa ku fakaʻamu ke link ʻa e Saame 63 ʻanenai ki he fakakaukau ia ʻo e fakatomala. Taimi ʻoku tau nofo toafa ai, ʻoku tau fakaʻamu ko ē ke tau holi ki he vai ʻo e moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e founga ke tau fakatomala. Vete kitautolu, tau matanga mei toafa. Tohi ʻEkisoto, hola, hiki atu, mavahe mei he pōpula ki he angahala ʻaki ʻetau fakatomala. Ka tau vivili ki he ʻEiki, lolotonga ʻoku ala maʻu. Ui kiate ia, lolotonga ʻene kei ofi. Foʻi lea mahuʻinga, nota mahuʻinga ia he taʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Kuo fongi ʻaki ʻe he palōfita maʻa e kakai ʻIsileli, maʻa e kakai Siuta he kuonga ko eni, maʻa kitautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻOku kei ala maʻu ʻa e folofola. Ka ʻoku talamai ʻoku fakangatangata pē. ʻI ai pē ʻaho ia ʻoku mei hoko ai e fakamaau, ʻi ai e ʻaho ʻoku mei ngata e māmani ko eni. Ka tau vivili ki he, tau holi ki he matavai ʻo e moʻui. Ko e matavai eni ia, ʻikai ke ʻi ai ha nonga mo e fiemālie, kakano mo e matelie ʻo e māmani ko eni. ʻA e faʻahinga holi ʻo e māmani ko eni, holi hotau kakano. Talamai ke tau vivili ki he ʻEiki. Tuhu he talanoa, hangē ko e fakatalanoa, ʻa e kiʻi foʻi taʻanga ko eni veesi 1 ki he veesi 9 ʻAisea 55. Tuhu e fakakaukau ia ki he ʻEiki ko Sīsū. Ko ia ia e matavai moʻui. Ko e vai ia naʻe ʻomai taʻetotongi pē. Naʻa ne haʻu, hoko mai ke fakakakato e lao, hoko mai ʻa Sīsū ke fetongi kitautolu he funga e kolosi. Maʻu taʻe ha paʻanga, taʻe ha totongi. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau moʻua ʻe taha ki ai. Meʻa pē fai naʻa tau tuʻu pē he lalo kolosi ʻo mamata, kae tau pē ʻa Sihova maʻa kitautolu. ʻene foaki hono ʻAlo, pekia he funga ʻo e kolosi. Hala ʻatā ha meʻa ʻe taha te tau fai. Hala ʻatā ha meʻa ke tau totongi. Hala ha meʻa ʻe taha ke tau ngāueʻi, ke maʻu ai hotau fakamoʻui, ke lau ai hotau māʻoniʻoni. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē, vai ko eni naʻe tutuange kiate kitautolu. Pea ko hotau fekau ia, vivili ki he ʻEiki lolotonga kuo ala maʻu. Ui kiate ia lolotonga ʻene ofi. He ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakangatangata pē ʻa e moʻui. ʻE ʻi ai e ʻaho fakamaau ʻa e māmani ko eni. ʻE ʻi ai e ngaahi ʻaho fakatangaʻi kitautolu ʻi he moʻoni ʻo e folofola. Pea naʻa mo tau ō tokoto ʻi faʻitoka. Fakatokangaʻi ange. Pea naʻa mo tau ō tākoto, ʻikai ke toe maʻu ha faingamālie ke tau toe tuʻu hake ʻo fakatomala. ʻOku ou tui fakaʻapaʻapa pē ki he siʻi kau pekia mo e kakai kuo nau muʻomuʻa he hala fononga ni. Ka ʻoku ʻi ai e kakai kuo nau toka faʻitoka, kuo nau fakaʻamu ke nau toe tuʻu hake ʻo maʻu ha kiʻi sekoni ʻe taha, sekoni ʻe ua ʻo e moʻui ʻoku tau maʻu, ke fakatomala ai mo ne tali ai ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Ka kuo tōmui ia kiate ia. Ka ko kitautolu ko eni, lolotonga ʻetau maʻu e moʻui he kuonga mo e ʻaho ko eni, tau fakaʻaongaʻi, vivili ki he ʻEiki, lau ʻene folofola, uki e lotu fāmili ʻapi, malangaʻi ʻene kosipeli, lea fakafōtunga, tau ō ki he ngāue, tau ō ki fale hanga, ki ngātai, ki he ngaahi feituʻu kotoa pē, feohi, meʻa tokangaʻi, meʻa ʻoku tau lea, meʻa ʻoku tau sio, anga ʻoku tau feohi, tau vivili ki he ʻEiki lolotonga kuo ala maʻu. ʻAisea 55 ia, veesi 1 ki he 9. Hangē ko e fakatātā, lahi ʻaupito e meʻa ke talanoa ki ai. Lahi ʻaupito e meʻa ke talanoa, ke fakatatau ki hotau taimi, tau ʻomai pē ʻa e fakakaukau, ʻe fie kei tuku faingamālie, tuku faingamālie ko e fai ia he hā, ʻa ke tau fakatomala leva. Fakatomala leva. Vete ʻetau ngaahi angahala, pea tau kei moʻua he ngaahi faingataʻa mo e fononga toafa, mo tau kei nofo haʻisia he angahala ʻa māmani. Matanga leva mei ai. Talanoa ia ʻa e Saame 63. Mavahe leva mei ai. Hola kia Sīsū. Hola ki he moʻui, vivili ki he ʻEiki, ke tau haofaki kitautolu lolotonga kuo ala maʻu. ʻAi, ʻAisea 55, veesi 1 ki he 9. Tau hoko mai leva ki he Fuakava Foʻou, ki he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe 10, veesi 1 ki he 13. ʻOku ou tui tau ʻosi fakatalanoa pē ki ai ki he ʻIpiseli ni, fakatokanga naʻe fai ʻe Paula lolotonga ʻene nofo pilīsone ʻi ʻEfesō, ʻo ne fakatokanga ki he kakai Kolinitō, fekauʻaki mo e ngaahi tokāteline, mo e ngaahi palōfita loi, pea mo e ngaahi feinga ʻa e kau Siu he kuonga ko ia ke kei fakamamafa tokua pē Kalisitiane ki he lao ʻa Sihova. Nau fakamamafa pē ki he tala tukufakaholo, tala e fononga mai e kakai ʻIsileli he kuonga ko ē. Manatuʻi foki ko e lotu Judaism he ngaahi ʻaho ni, lotu faka-Siu he ngaahi ʻaho ni, nau kei nofo pē nautolu fakamamafa pē ki he moʻui, ki he faʻahinga moʻui ko eni ʻo e nofo tauhi lao mo e nofo ki he lao ʻa Mōsese, ē? Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ʻosi hoko mai ʻa Sīsū ia. ʻOku kei nofo pē lotu faka-Siu ia, ke kei nofo pē ia, ke kei tauhi pē ngaahi tala tukufakaholo mo e tala tukuʻā. ʻA ia ko e taha ia ngaahi meʻa naʻe feinga ʻa Paula ke haofaki, pe fakamatanga ki ai ʻa e kāingalotu ko eni ʻo Kolinitō. Ē, kae ke fakatokangaʻi, ko e veesi 1 ki he veesi 13, 1 Kolinitō vahe 10, meimei ke nofo ia ki he fakatokanga ʻo e ngaahi tamapua. Fakamatala heni ʻa Paula, meʻa lelei kotoa pē ʻa e kakai, siʻotau kakai, kakai ʻIsileli, ʻetau fanga kui naʻa nau fononga mai he toafa. Sio kau lau pē e veesi 1 ki he 5. He ʻoku ou loto kāinga ke ʻoua naʻa puli ʻa e meʻa ni. Ko ʻetau ngaahi kui naʻa nau ʻi he malu ʻo e ʻao kotoa pē ʻo nau ʻasi kotoa pē he tahi. Pea nau papitaiso kotoa pē kia Mōsese ʻi he ʻao mo e tahi, pea nau kai kotoa pē mei he ngaahi meʻakai mana pē taha. Pea nau inu kotoa pē mei ha inu mana pē taha. Pea naʻa nau inu pē mei he maka mana naʻe tulimui kiate kinautolu, ka ko e maka ko ia ko Sīsū, ko Kalaisi pē. Ka neongo ia, ka talaʻehai naʻe hōifua e ʻOtua ki hanau tokolahi, he naʻe tulaki holo kinautolu ʻi he toafa. Ko e fakatalanoa ia ʻo e meʻa lelei pē ia. ʻA e kakai e fononga ʻetau fanga kui ʻa Mōsese, naʻa nau inu, naʻa nau kai he ngaahi mana ʻa e ʻOtua. Ka naʻe fai hono tautea, ka naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi ngāue kovi naʻe fai he kuonga ko ia ke mou mamaʻo mei ai. Hangē ko eni, ko e fakatokanga e tauhi tamapua. Veesi 6, pea ko eni naʻe fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ko e taipe kiate kitautolu, ke ʻoua naʻa tau hoko ko e koto holi ki he kovi. He naʻe fononga e kakai ko eni he toafa ka naʻa nau kei holi pē nautolu ki he kovi, ki he matelie. Hola pē neongo ʻenau kai mana mo ʻenau nofo ki he ʻOtua heʻenau tauhi e fononga toafa, ka naʻa nau kei holi pē nautolu ki he ngaahi mālie ʻo e māmani. Veesi 7, pehē leva ʻe Paula ki he kakai Kolinitō, kae ʻumaʻā ke ʻoua te mou hoko ko e kau tauhi ʻaitoli, ʻo hangē ko e niʻihi e kakai na. ʻA ia ʻoku tuʻu ʻi he tohi, naʻe nofo e kakai ke kai mo inu pea nau tuʻu hake ke fakavā. Veesi 8. Pea ke ʻoua naʻa tau feʻauaki, hangē ko e feʻauaki ʻa e niʻihi e kakai na, pea tō ai hanau toko 23,000. ʻi he ʻaho pē taha. ʻA ia ko e ngaahi fakatokanga eni naʻe fai ʻe Paula ki he kakai, mou tokanga ki ai. Mou tokanga, neongo naʻe lelei pē ke tau tauhi e ngaahi lao mo fai, ʻoku manatu naʻe ʻi ai ʻenau ngaahi ngāue, ʻa ia ʻe tuku fakaholo, ko e ngaahi meʻa ia naʻe moʻutāmaki ai hotau, kae holi honau kakano, ʻa e tauhi ʻaitoli, ʻa e kakai naʻe ʻikai ke nau nofo, naʻe ʻikai ke nau holi ke kai mo inu ʻi he vai ʻo e moʻui. Ko e kakai ia ko eni. Pea ʻoku ou tui au, ko e meʻa fakalotolahi ʻa Paula ko eni ki he kakai ko eni, mou mavahe mei ai. Mavahe mei he tauhi tamapua. Pea mo e nofo ke tauhi e ngaahi ʻaitoli ko ē tokua ke tau kei nofo ke tauhi ʻa e ngaahi lao mo e fai hono ngaahi fakamamahi mo e ngaahi hā kotoa pē. Mahuʻinga pē ia. Ka ko e tuʻunga ʻetau moʻui ʻatautolu ʻi he taimi ni ʻia Sīsū. Tuʻunga ʻetau moʻui ʻatautolu he fakatomala ʻo tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū naʻa ne pekia he funga kolosi maʻu ai kitautolu e moʻui taʻengata. ʻIkai ke mālie e fakatokanga ʻa Paula, haʻu hifo ki he veesi 12, ka fakatokanga mālie eni ʻa Paula ʻoku ou tui ke fakatokanga kitautolu ke malanga. Pehē ʻe Paula, ko ia, ʻilonga ʻa ia ʻoku ne pehē kuo ne tuʻu ke vakavakai naʻa ne hinga. Veesi 13, kuo teʻeki ke moʻua kimoutolu ʻi ha faʻahinga mamahi ʻoku taʻehoa mo e tangata. Pea ko e ʻOtua ko e tokotaha ia ʻoku fai ki heʻene lea. Pea ʻikai te ne fakangofua ke ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻo makehe atu ʻi hoʻomou mafai. Kae kehe te ne ngaohi fakataha mo e ʻahiʻahi hono haoʻanga foki mei ai, koeʻuhi ke lava hono kātaki. Fakatokanga e tauhi ʻaitoli, fakatokanga e ngaahi faingataʻa hangē ko ia naʻe hoko ki he kakai ʻIsileli. Ke toe ofongi pē eni e kakai ko eni, e kau Kolinitō ko eni, ke nau mavahe mei he ngaahi moʻui ko ia, ʻa e tauhi ʻaitoli, mo e nofo ki he ngaahi moʻui, mo e kei holi ʻa e kakano. Ē? Hangē ko e talanoa e feʻauaki, mo e ngaahi nāunau kotoa pē kuo tuku mo ʻosi meaʻi kotoa pē, pea u laveʻi e ngaahi fakamatala ko eni naʻe fai ʻe Paula. Kae mālie. Haʻu ki he veesi 12, hanga ʻe Paula ʻo unuhi mai e kiʻi fekau mahuʻinga ko eni kiate kitautolu. Ko e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku tau fononga ai, ʻoku tau fenānāpasi mo ia he māmani ko eni. Mālie e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai. Lolotonga pē ʻetau fononga he faingataʻa, te ne ʻomai pē mo e solution ki he palopalema. Ha palopalema ʻoku fononga ʻetau moʻui, ʻomai pē he ʻEiki ia pea mo e ola, pea mo e solution ke tali ʻaki e palopalema ko ia. He ʻikai ke ʻomai he ʻOtua ia. He ko e talaʻofa ia. He ʻikai ke ʻomai he ʻOtua ia ha faingataʻa ke tau fepaki mo ia he māmani ko eni ʻo hulu atu ia hotau mafai. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi pea tau malaʻe. Neongo te tau tō he ngaahi faingataʻa kotoa pē, tō he ngaahi fakatauele kotoa pē, ka ʻoku ʻosi ʻomai pē he ʻOtua ia ʻa e folofola, ʻosi ʻomai pē ia e fakatuʻamelie. Ke ʻilo e tokotaha ke ke tuʻu ʻo hola ki ai, ko Sīsū pē. ʻOsi ʻomai pē Sīsū ia ʻa e tali ki ha fehuʻi, ki hato palopalema. Ko ia pea ʻoku ou tui pē au ke fakalotolahi kiate kitautolu kaungā Kalisitiane, taimi ʻoku hoko mai ʻa e ngaahi faingataʻa ki heʻetau moʻui, tau fepaki pea mo e ngaahi faingataʻa hala fononga, tau tuʻu pē ʻo mamata, tau kiʻi tuʻu fakalongo hifo ʻo mamata, he ʻoku ʻi ai pē Tamai ʻoku ne hala mai he peau, ʻoku ne heka mai he afā. Lolotonga e faingataʻa ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. Te ne ngaohi ʻa e toafa ʻoku pakukā ke toafa lau mukomuka. Taimi ʻoku tau fakalahaku, ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi, taimi ʻoku tau fakamatala ai ki he talanoa, taimi tau tō ai ki he faingataʻa, pea tau pehē, fē ʻEiki, ko fē ʻOtua? Ē? Hai mo ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau toe fepaki pē ai kau Kalisitiane ia, mo e faingataʻa, kau sio atu ki he tokotaha ko ē ʻoku inuinu konā holo pē ia, mo liʻaki lotu pē ia, taʻefua ha kavenga, ka ʻoku prosper pē ia, ʻoku tuʻumālie pē, maʻu pē ʻene koloa. ʻOku ʻikai ke pehē ia. Ē? Mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi ai ʻa e tau tuʻu tautolu mamata. He ko e neongo te tau kehekehe he koloa ʻa e māmani, ka ʻi ai e ʻaho te tau tuʻu he fakamaau, taimi ʻoku tala ai hotau kehekehe. ʻOku ʻikai ko e fakamaau ia mo hotau kehekehe ʻe differentiate kitautolu ʻa e tali ʻo Sīsū mo e taʻetali ʻo Sīsū ʻi māmani. Ē? Neongo ko e ʻuha mo e tāpuaki kotoa pē ʻoku ʻi he māmani, ʻoku lilingi kotoa, lave angahala mo e māʻoniʻoni, lave ai e mahamahaki mo e moʻui lelei, tau lave kotoa. Ka ʻi ai e ʻaho ʻe fai ai e fakamaau, ko e taimi ʻe fakamavahevaheʻi ai kitautolu. Ka ko e fakatuʻamelie e ʻaho ni ʻoku tala mai, lolotonga e faingataʻa, taimi ʻoku mole hotau ngaahi ʻofaʻanga, hoko mai ʻa e ngaahi mahaki fakaesino kiate kitautolu, pea tau toki fehuʻia. Tala mai e folofola ia he ʻikai ke hoko mai ha faingataʻa ia kiate kitautolu mai he ʻEiki, ʻa kitautolu tau tali ʻa Sīsū, ʻa kitautolu tau tui ki he ʻEiki. ʻE taʻe mai he ʻEiki ha solution ke solova e palopalema. ʻE ʻomai pē ʻEiki ia e tali, ke tali ki ha fehuʻi ʻetau moʻui, he taimi ʻoku tau fepaki ai mo e ngaahi, he ʻikai te ne ʻomai ha faingataʻa ke hulu atu hotau mafai. Hoko mai faingataʻa pea ke tuʻu ʻo mamata, he tau pē ʻa Sihova ia. Hangē ko e fakatalanoa, ki he talanoa e fua kolosi. Talamai ʻe Sīsū, mou tuʻu hake ʻo fua ho kolosi pea ke muimui mai. Pea ʻoku tau hanga tautolu he taimi ni ʻo tau faʻa malangaʻi ke fua ho kolosi, hangē ʻoku tau toe hanga tautolu ʻo fakamafasia e kakai, ʻikai. Ko e kolosi ʻa Sīsū ʻoku maʻamaʻa pē ia. Ko e ʻioke ia ʻoku molū pē ia. Ko kitautolu pē ʻoku tau toki hanga ʻo ʻai ho faingataʻa. Pea naʻa mo e ʻomai ʻe Sīsū e kolosi ke tau fua, he te ta lava fua. Ne ʻosi fua ʻe ia ki he funga e kolosi. Ko e meʻa pē ʻoku fai, talamai ko e topuvaʻe taha, meʻa pē ʻoku ta ʻilo ko e topuvaʻe taha pē. Ko Sīsū pē ia, mo au mo ʻeku kolosi. He ʻoku ne fua pē ʻeku kolosi. Pea ko e fakatuʻamelie e ʻEiki he ʻaho ni ia, fua ʻe koe ha kolosi ha taha kehe. Lotu maʻana, ʻofa maʻa ho kaungā fononga. He ko ho kolosi ʻoku fua pē ʻe Sīsū. ʻOua te tau hanga tautolu hangē ʻoku tau fakailifiaʻi e kakai e siasi. Pea toki hoko pē ʻetau tānaki paʻanga mo e lī misinale mo e ngaahi hā, fakamafasia pea toki pehē ko e fua kolosi toki, ʻikai. ʻAi pē ia ke maʻamaʻa. He kuo ʻosi fakakakato pē ia ʻe Sīsū. ʻOsi fua pē ʻe Sīsū ia ʻetau kolosi. Ko e fakalotolahi pē meʻa kia kitautolu, e ngaahi hoko, e hanga e fononga ʻoku tau fai pea mo e ʻEiki ko Sīsū. He ke ne mai, ʻe talamai, te ne ngaohi, te ne fakatokoto kitautolu he toafa ʻoku lau mukamuka. Fakatokangaʻi ange ko e toafa ʻoku tonu ke pakuka. Ka he taimi ʻoku tau ō ai tautolu mo Sīsū he toafa, lau mukamuka pē ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻetau ngāue. ʻIkai ko e ʻuhinga ko kitautolu ka ko Sīsū. ʻOku ne taki e fononga. Ko e ʻuhinga ʻoku lau mukamuka ai. Talamai pē Sīsū, fua ho kolosi pea te ke muimui mai, pea te hoko ʻoku lahi pau te se te Sīsū. ʻAi ke siʻi fua fēfē kolosi ʻikai ke haʻaku ivi. ʻIkai ke haʻaku mafai. Talamai Sīsū, haʻu pē koe, muimui mai pē koe. He te fua pē ho kolosi. Ko e monū moʻoni ia, pea mo e tāpuaki he taimi ʻoku tau nofo ai ki he ʻEiki. Taimi ʻoku tau nofo ai, te ne fua pē ʻetau kolosi. Talamai te ne toho pē ke ofi ke ʻaʻau hono maʻamaʻa, ka hoʻona hono mamafa. Ko ʻetau fononga mo e ʻEiki, ʻioke ʻa e ʻEiki molū. ʻIoke ʻa e ʻEiki maʻamaʻa pē ia. Lolotonga e faingataʻa, te ne ʻomai pē ʻa e solution. Ka ko e fakakaukau e 1 Kolinitō vahe 10 veesi 1 ki he 13. ʻOmai ai e fakakaukau e fakatuʻamelie e fakatomala. Te ʻomai tatau pē mo Saame 63, ʻAisea 55, 1 Kolinitō 10, e fakakaukau e fakatomala. Ko e meʻangāue ʻoku ʻomai he ʻEiki kiate kitautolu, lolotonga ʻetau faingataʻaʻia he angahala, fakatomala. Ko e meʻangāue ia. Vete ho angahala. Vete fēfē? Kuikui pē ʻo lotu. ʻIkai ke toe hangē ia, ko e talanoa e Fuakava Motuʻa mo e meʻa ʻoku feinga ko e kau Siu ko e ngaahi ʻaho, ke tau toe ō, tāmateʻi e sipi, mo e kosi, hūfanga he fakatapu, ke fai ai hotau fakamolemole. ʻIkai. ʻOsi fai he funga e kolosi. Meʻa pē fai te kuku ʻEiki, fakamolemole ʻeku angahala. Kau talavou, kau finemui, ʻEiki lotu kuikui vete ʻeku angahala. Taimi pē te ke tō ai talanoa ki ai ʻa Sīsū pē he tohi ʻa Luke, he Kosipeli. Taimi tau ʻilo ha taukapo, he taimi tau tō ai he ngaahi angahala, tau tuʻu foki ʻa Sīsū fakatomala. Pe angahala siʻi, pe angahala ʻapongipongi fakatomala. Fakatomala koe. Ne? Vete ho angahala, ko e meʻangāue ia ʻoku ʻomai ʻe Sīsū ke tau ngāue. Tuʻu hake, Sīsū, fakamolemole ʻeku angahala. Vete, fakatafoki au, fakamatanga au mei he toafa ko eni ʻoku ou moʻua ai. Ke tuku ke u ʻalu ʻo maʻu ai moʻui taʻengata. Pea fakatāpuekina ʻeku moʻui ke u maʻu koe Sīsū. Fakatomala ko e moʻui ia he māmani ko eni. ʻIkai ke ko e 1 Kolinitō vahe 10 ia, veesi 1 ki he 13. Tau hoko mai leva ki heʻetau lēsoni fakaʻosi. Kosipeli ia, hono hiki tohi ʻe Luke, vahe 13 veesi 1 ki he 9. Hangē ko e fakatalanoa maʻu pē heʻetau faʻa ako Tohi Tapu, tau huluhulu e ngaahi potu folofola. ʻIa toki ʻi ai ha fehuʻi, komeni pē he below heʻetau ngaahi vitiō, ke te lava leva fakamāʻopoʻopo, ke tau vitiō ako Tohi Tapu hoko mai, te tau lava leva tali ha ngaahi fehuʻi, ē? ʻOku tau feel free ke ke vahevahe mai ko e hā e meʻa ʻoku ke fakaʻamu, ko e hā e meʻa ʻoku ke fuʻu matala lelei, ʻi ai ha fakakaukau, tau talanoa ai heʻetau ako Tohi Tapu, te ke kei fehuʻia, ē? Put mai ʻi he ngaahi comment below, tau lava leva ke fakamāʻopoʻopo heʻetau vitiō hoko ke tau talanoa ki ai. Sai, ko e Luke vahe 13 veesi 1 ki he 9, ʻoku tui mahino ʻaupito e folofola ko eni, meimei te vahevahe ia ki he konga lalahi ʻe tolu. ʻA ia ko e konga ʻuluaki, ka ko e talanoa eni meimei ke nofo e fakakaukau hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ʻene malanga, pe ko ʻene ako ko eni naʻe fai ki he kau ako, pe ko e kakai naʻe tuʻu ko eni, pe naʻa pea mo e kau Fālesi, ko e hā pē kakai naʻa nau kau audience ke fai ki ai e malanga ʻa Sīsū, ko e fakamahino eni ʻe Sīsū e mahuʻinga e fakatomala. Pe ko e fakatomala, ko e foki mai ki he ʻOtua. Matanga mei he fononga toafa, vete ho angahala, fakatō hoʻo mala. Hangē ko e ngaahi vete eni, Ka ʻoku ou tui ko e vete, ko e fakatomala, vete ʻete ngaahi angahala ka te ʻalu te tauʻatāina, vete e ngaahi fakapona e moʻui, meimei ke nofo ki ai ʻa e foʻi konga lalahi ʻe tolu ko eni e talanoa folofola ʻa Sīsū. Veesi 1 ki he veesi 3 pehē ai, talanoa e fakatātā, pehē ʻe Sīsū. Pea naʻe haʻu ha tuʻunga meʻa he taimi ko ia ʻo nau ongoongoa kia Sīsū, ʻa e kau Kāleli ʻe niʻihi ʻa ia naʻe felingiaki honau loto, honau toto ʻe Pailato fakataha pea mo ʻenau ngaahi feilaulau. Pea tali ai ʻa Sīsū ʻo ne pehē, heʻene talanoa, mou mahalo ko e angahala e kau Kāleli ko ia ʻi he kakai Kāleli kehe, ko e pehē ko honau fakamamahiʻi. Tala atu naʻe ʻikai, kae kehe te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē ʻo kapau he ʻikai te mou fakatomala. Hangē pē ko ʻetau fakatalanoa ʻanenai. ʻA ia ʻoku nofo e foʻi fakakaukau ko eni ki he tala naʻe pehē naʻe ʻi ai e kau Kāleli naʻa nau fononga mai ke fai ʻenau feilaulau, pea hanga ʻe Paula, hūfanga he fakatapu, ʻisa, ʻe Pailato, ʻo tāmateʻi kinautolu, lingi honau toto, pea ko e fehuʻi ʻa Sīsū, mou pehē koā ko e ʻuhinga siʻonau fakamamahi ko e ʻuhinga naʻe lahi ʻenau angahala, ʻiate kitautolu ko eni ʻoku tau kei hao holo pē kitautolu, pea pehē ʻe Sīsū, ʻikai. Neongo naʻe fakamamahiʻi lahi, pe fakamamahiʻi siʻisiʻi, pe te ke mate, pe te ke moʻui, ka kuo pau ke tau fakatomala, he te tau moʻutāmakia kotoa pē heʻetau angahala. ʻOku ou tui pē naʻa ha ngaahi claim ia he taimi ko eni naʻe talaange, mahalo he kau Fālesi ia, ko e kau kakai Siu, ko kimoutolu pē ʻoku hoko ki ai ʻa e ngaahi faingataʻa hangē ko eni naʻe hoko kia Siope he Fuakava Motuʻa. Taukave foki e ngaahi friends ʻo Siope, pehē Siope, ko koe ē naʻa ke angahala, tefito he angahala ʻa koe ko e ʻuhinga ʻoku tautea ai. Ke pehē pē ʻa e ngaahi fakakaukau, ʻoku ou tui ko ʻetau ngaahi angahala ē, ko e hā ha ngaahi faingataʻa ʻoku tō mai kia kitautolu pea tau tuʻu, ʻoi, mahalo pē ko ʻeku angahala, mahalo pē naʻe angahala ʻeku fanga kui mo e tamai, ʻoku maniniʻia ai kimautolu, ʻikai. ʻE talanoa ʻa Sīsū ia, angahala lahi, angahala siʻisiʻi, ko e tautea tatau ai pē. Te ke moʻua ha tuʻutāmaki, te moʻua ha faingataʻa, ko e tautea tatau ai pē ʻa e angahala. Ko e meʻa fakamahino mai ke tau fakatomala. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatomala. ʻOku ʻikai ko e pehē ia, ʻo, sai pē ke kiʻi angahala siʻisiʻi pē, ʻoku ʻikai ke fuʻu mamafa, ʻikai. Siʻisiʻi pe lahi, ko e tautea tatau te tau tuʻutāmaki ai. ʻA ia ko e veesi 1 ki he veesi 3. Pea ko e veesi 4 mo e veesi 5, toe hanga pē ʻe Sīsū ʻo talanoa mai pē ʻa e foʻi example tatau pē, ʻa ia meʻa tatau pē mo e veesi 1 ki he veesi 3. Haʻu e talanoa ʻa Sīsū ia ki he taua ko eni, ki he holo e taua ko eni Sailoame, mālōlō e toko 18, pea pehē ʻe Sīsū, mou ʻilo koā naʻe angahala lahi e kakai ko eni? ʻIkai, hangē pē ko e veesi 1 ki he veesi 3, angahala tatau pē. Neongo naʻe holo e taua, neongo naʻe holo e ngaahi faingataʻa, hangē ko ʻetau ʻilo e ngaahi ʻaho ni, holo e ngaahi faingataʻa kotoa pē, ʻekisiteni, mate siʻi kaungā Kalisitiane, pea tau fehuʻi atu, mahino naʻe angahala lahi, hoko ai e faingataʻa, ʻikai. ʻIkai ke ʻi ai hana kehekehe ia naua. ʻA e angahala lahi ʻo moʻutāmakia ha meʻa, ʻikai ke ʻi ai hana kehekehe, ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko e angahala lahi mo e siʻisiʻi, kuo pau ke tau fakatomala, ka ʻikai te tau moʻutāmakia ʻi he pule, ʻi he feituʻu ko eni ko heli. ʻA ia ʻoku tautea ai ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke fakatomala. Ka fakaʻosi leva e kosipeli ni he veesi 6 ki he veesi 9, pehē ai e talanoa ko eni e fuʻu fiki, ʻoku ou tui te ke lava pē ʻo lau, talanoa ko e fuʻu fiki ʻe ʻalu atu ko eni ʻa e tauhi ngoue ki he fuʻu fiki ʻoku ʻikai ke fua, pea talaange he tauhi ngoue, he pule ngoue, talaange he tauhi tokotaha naʻa ne tauhi. Hanga muʻa ʻo tā e fuʻu fiki ko eni ʻo lī ia pea mo fakamole taimi, fakamole space. Kae mālie e tali ko ē ʻa e tauhi ngoue ʻo talaange ki he ʻeiki. Ki he ʻeiki ʻa haʻana ngoue, tuku pē muʻa ke toe fai ha tau fetuku ki ai. Heiʻilo, toe keli takai ʻo tau fetuku, heiʻilo naʻa ne toe fua mai. Ka ki he veesi 6 ki he veesi 9 talanoa fakatātā e fiki, ko e fakatātā ia ʻe Sīsū ʻa e mahuʻinga e fakatomala. Naʻa ne talanoa ki ai he veesi 1 ki he veesi 5. Ko e fakatomala, ʻoku hangē ia ko ʻetau moʻui ko ha fuʻu fiki. Ko tautolu ʻetau tupu he ngoue, hangē ko eni foʻi talanoa, tau tupu he ngoue, pea ʻoku ʻikai ke tau fua tautolu ko e ʻuhinga ko ʻetau angahala, maʻu tautolu he mahaki ia. Ko e ʻuhinga pē, ko ʻetau tuʻu he fuʻu lotolotonga fiki ʻuhinga ko e angahala. Pea ko ʻetau tau tautolu ke tā tautolu lī, kae ʻatā ke tupu hake ha fuʻu fiki ʻe taha. ʻO hangē ko eni ko e kiʻi talanoa fakatātā. Ka ʻoku hanga heʻetau fakatomala, ʻo maʻu e faingamālie ke hangē ko e tautapa ʻoku fai ʻe he ʻEiki, tuku pē muʻa ke toe fai hano fuʻifuʻi, fai ha tau fetuku ki ai, ke toe tanumaki pē heiʻilo naʻa fua. Ko e taimi ia ʻo ʻetau fakatomala. Ko e talanoa fakatātā ia ʻo e mahuʻinga ʻo e taimi ʻoku tau fakatomala ai. Ko ʻetau moʻui ʻa tautolu he māmani ko eni, naʻe tau tautolu ke lī kitautolu ki heli, tau tautolu ke tautea ke mate taʻengata. Ka ʻoku hoko mai e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fetaiaki ia mo ʻetau fakatomala, ke tautapa ai ʻa Sīsū he funga kolosi, fakahaofi pē kitautolu. Tuku pē muʻa Tamai ke toe fakahaofi kitautolu, ke toe tau fetuku, heiʻilo heʻetau fakatomala, ke tau toe tupu pea fua kitautolu. Fua to ʻulu. Maʻu e moʻui taʻengata. Ko e fakakaukau e fakatomala. Fakatokangaʻi ange veesi 1 ki he veesi 3, veesi 4 mo e veesi 5 ko e talanoa ʻa Sīsū ʻomai ʻa e ongo fakatātā ko e fakamahino. Ko e angahala siʻi, angahala lahi, moʻua ha tuʻutāmaki, holo ha taua, ʻe kei tautea tatau pē. Ka, ʻo kapau heʻikai te tau fakatomala. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo toe ʻomai he veesi 6 pea mo e veesi 9 e foʻi talanoa fakatātā ʻo e fuʻu fiki, ko hotau fakatātā ia kitautolu he taimi ʻoku tau fakatomala ai. ʻA ia leva he kapau leva heʻikai ke tau fakatomala. ʻA ia leva he kapau leva heʻikai ke tau fakatomala, ʻe tā leva kitautolu ʻo lī ʻo haʻi ʻo tutu ki he afi. Ka ko e taimi ʻoku tau fakatomala ai, taimi ia ʻoku ʻi ai hotau fakamālie, ke toe fekeli, pea toe tanumaki, pea toe fuifui kitautolu, ko e ʻuhinga ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou tui ʻosi mahino lelei pē ia Luke 13 veesi 1 ki he 9. Sai. ʻI hano fakamāʻopoʻopo kotoa e foʻi lēsoni ʻe fā, Saame 63 veesi 1 ki he 8, talanoa ia ki he fie inu ki he vai ʻo e moʻui. Fai e fakatomala, tautapa ʻa Tēvita he nofo toafa, ʻEiki, inu ki he vai ʻo e moʻui. Vai ko ē ko e lao ʻo Sihova, lao ko ē ko e folofola ia, ko Sīsū ia. Tohi Tapu ia he ngaahi ʻaho ni. Saame 63 ia. Pea ko e fie inu ko ia fai ʻaki e fakatomala. ʻAki ʻetau fakatomala, tau matanga mei he nofo toafa, ka tau ō nofo ha palasi, nofo ha moʻui, nofo he moʻui ko e palasi ko ia ko e feʻao ia, sio taʻepūlou he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ki he ʻafio, ʻa ia ʻoku ʻafio he taloni ko e Lami ia ne mate tāmateʻi. Ko e fononga ʻoku tau fai. Saame 63, fie inu ki he vai ʻo e moʻui, fie nofo he puleʻanga ʻo e ʻOtua, fie nofo ofi ki he fale tapu ʻo Sihova. Saame 63. ʻAisea 55, 1 ki he 9, talanoa pē mo ia he fakatomala. Vivili ki he ʻEiki, ki he vai ko eni ʻoku tufa taʻetotongi ko eni. Vai ko ia ko hai ia, taʻataʻa ia ʻo Sīsū, ʻi he funga ʻo e kolosi. Hoko mai leva ki he 1 Kolinitō, vahe 10 veesi 1 ki he 1, fakamatala ia fakatomala, taimi tau tō, tau ʻi ʻaitoli, ko ʻetau fakatomala ko e ivi ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke tali ʻaki ʻetau fehuʻi lolotonga ʻetau fononga faingataʻa. Lolotonga ʻetau haʻa e faingataʻa e moʻui tau fononga mo ia, fenānāpasi mo ia māmani ko eni. Ko e nāunau e fakatomala, ke vete ange kitautolu mei he angahala, fakamatanga kitautolu mei he ʻaikona pe ʻo noho kūmoa kitautolu he fili, ka tau mavahe ʻo kaungā hau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, Luke vahe 13 veesi 1 ki he 9, ʻīmisi totonu hono fakamatala, angahala siʻi, angahala lahi, tau moʻua ha faingataʻa, tau moʻua, ʻikai ke tau nofo tautolu fakakalakalasi angahala. Ko e angahala siʻi, ki he angahala lahi, tautea kotoa pē ʻi heli. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatomala. Tau fakatomala ʻo hangē ha fuʻu fiki ʻoku tuʻu ha ngoue. Taimi ʻoku tau lau, ʻikai ke polililili, mahaki ia hotau, ka taimi ʻoku tau fakatomala, talamai ʻe he ʻEiki, ʻe fakahaofi kitautolu. Haʻu e kau ngāue ke tā kitautolu, haʻi ʻo tutu, talaange ʻe he ʻEiki he tau ngoue tuku. Tuku pē ke tau fai ha tau fetuku ki ai. Tuku ke toe tanumaki. Tuku pē ke toe fai hano tanu. Ke ʻuhinga ke fua, naʻe hane fua. Ko e taimi ʻoku tau fakatomala. Tau fakatomala ʻoku toe ʻomi faingamālie ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko e ʻuhinga pē ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakatomala ē. ʻIkai ke ko ʻene kakato kotoa ia e ngaahi lēsoni ʻe fā ʻo e ʻaho ni pea ʻoku ou ʻamanaki kotoa pē, tau lava ʻo ʻunu kotoa kinautolu ki he fakakaukau, ʻo e tuku faingamālie ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Foaki ʻa e vai mo e taʻataʻa, foaki ʻa e inu, lao ʻa Sihova, Tohi Tapu ia. Talamai ke tau vivili ki ai, lolotonga ʻetau kei ʻi ʻofa, ʻikai ke ngata ai, fakamatala e moʻoni e fakatomala. Fakatomala ko e fakamavahe kitautolu, fakamatanga kitautolu mei he fononga toafa, moʻua ʻetau ngaahi moʻui he angahala, ka tau fononga atu ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOtua Māfimafi, mau lotu ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻofongi tāpuekina kinautolu kotoa pē siʻi meʻa mai, siʻi ngaahi fofonga ngaahi faʻē, ngaahi fofonga ʻi tamai, siʻi ngaahi loto fale kinautolu kau malanga, nau teu malanga he ngaahi lēsoni ko eni, mau lotu ke tāpuekina pea fakamonū, fakamaama kinautolu. Fakamaama kinautolu, malangaʻi e fakatomala, talaki māmani, vivili ki he ʻEiki lolotonga kuo ala maʻu, vivili ki he vai ko eni, vivili ki he vai maʻu taʻetotongi ko eni ko e taʻataʻa ia ʻo Sīsū. Tāpuekina siʻi ngaahi loto fale kotoa pē, kinautolu ʻi Tonga na, ʻi Tonga siʻi kei moʻutāmaki fatongo pē kuo ʻalu pē ʻa e Omicron pea mo e COVID-19 ke toe lahi ange, mau lotu, fakalotolahi, mau tuʻu pē ʻo mamata. Tau pē ʻa Sihova maʻa kimautolu. Siʻi kakai Tonga kotoa pē ʻi muli ni, ʻEiki tāpuekina pea fakamonūʻia, fakahaofi kimautolu he hala fononga, ʻoua te mau moʻutāmaki he toafa tangi e masiva e fiemaʻu ʻi he angahala ʻa e māmani ko eni, ka mau fakatomala. ʻO kapau ʻi ai haʻamau ngaahi angahala, tali ʻa Sīsū, foki ki he ʻEiki, lau ʻene folofola, nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau lotu mo mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tāpuaki mai kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, kimoutolu kotoa pē ngaahi faʻē, moutolu mou komeni mai, maʻu atu mo e ʻofa, pea mo e lotu, mo e tāpuaki kimoutolu, ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, moutolu ʻoku malangaʻi e ngaahi folofola ko eni, talamonū atu kiate kimoutolu, fai manavakavakava ʻetau ngāue, malangalanga ʻaki pē ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ngaahi kuonga ko eni. Mo e ʻofa atu, manatuʻi, ʻoua naʻa ngalo e lotu hūfia, tau tekaki kotoa pē ki he ʻEiki, lotu ʻaukai siʻetau moʻui, pea tau fononga fakaʻaho pē mo Sīsū ʻaki ʻetau lotu, lau folofola pea mo e ʻaukai. Mo e ʻofa lahi atu, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻo meʻa ā.